Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Aldo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Maray na aga, liwat ni punta daron sa Indoan mga bareta sa Nagangunyan News. Ngunya na Sabado, Abril 10, taon 2021. Mga baretang tiniripon po Lunes sa Good Sabado. Live nindo kaming nadadangog sa KMFM 100.7. Ang radyong kakampi mo asin 89.5. Radyo natin Naga. Live man nindo kaming nadadalan sa Naga City Government asin ang Nagangunyan News official Facebook page. Siring man sa Naga City Government YouTube channel asin Sepio Naga Facebook page. Sa pangarang kang bilog ng news team, hindi pa sindong makaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta. ENNB Headlines Ngunyan. Implementasyon kan public health protocols mas tututukan kan Health Emergency Response Task Force sa mga establishmento komersyal. Ang detalye sa halik ki Joel Sulina. Labo-labo ang mga law enforcers kan syudad ng Naga sa pagsita asin pag-check sa pirang mga establishmento komersyal sa syudad para manhilingon ang mga pinapautob na ng mga health protocols kay ni bilang proteksyon man sa saindang mga parokyano o mga customers maging mga empleyado katukod kang paglikay sa ulakit kang COVID-19. Sigud kay PSO Director Rene Gumba, nagkapira ng mga commercial establishment ang natikitan asin nasitar kan sa indang grupo huli sa kawaraan ning mga thermal scanners, disinfectant alcohol, foot bath asin dai nagagamit ning QR code scanners apera kang paggamit kang logbook kan mga nagralaog na mga empleyado maging mga customers asin haluwag o bakong istriktong pag-obserba ning physical distancing sa laog kan sa indang establishmento. Kabali man sa pinagsisitar kang grupo katuwang ang PNP Naga, ang mga individual na daining face mask, face shield, asina dai nagsusunod sa mga minimum public health protocols. Siring man sa mga public utility vehicles na nagpapasakay ning sobra sa mga pinagtalaang numero kan sa indang pasahero. Asin mayo ni mga barrier, alcohol, asin overcharging pa sa plete, basado man sa pinapautob na guidelines kang DOTR asin LTO, maging eksistidong lokal na ordinansa kan syudad para sa health protocols. In relation to the order of the City Mayor to intensify our anti-COVID enforcement, so sa tuya pong mga ordinance enforcement units, nakakonsentrate nun yan sa health protocols. So pagsita sa mga bihikulo, sa public transport vehicles, sa mga establishmento, asin sa mga individual na nagraralakaw-lakaw sa sentro, para masiguro na igwang face mask, so gabos ng mga health protocols. So paggamit kang e-salbar, QR code para sa contact tracing, ini po pinagtututukan ngunyan kang sa indong public safety office. Katuwang tadigdi so Naga City Police Office, so mga barangay tanod, asin so iba pang mga volunteer groups kang sa tuyang syudad. Sa presenteng bulan ng Marso, padagos na nadudugangan ang sobrang sanggatos ng mga violators na nasitar kang grupo na nagbayonar sa mga pinapautob na panundon asin eksistidong ordinansa kang syudad laban sa COVID-19. Medyo dakol-dakol so mga natikita ni mayong face mask. May mga nagkatirikita na din kita ni mayong QR code sa sendang mga establishmento. Pagirumdumon talang po sa mga negosyo na ang e-salvar is required. Kung dahil po kamo makakagamit kang e-salvar, pwede kamo maggamit ng logbook, ng manual logbook na papasurato ng sa indong mga kliyente. Tano po tagigibuhon tayo ni, dahil sa labu-labong nagpo-positibong nyan, kay puwantang matrace kung sa inharali, si sa iso mga na-expose, si sa iso mga nakaulay, para maagapan tapo tulos. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. ENNB Headlines Ngunyan. Mientras tanto, Invest Lockdown, Zonal Containment Strategy, ipapautob na kan Health Emergency Response Task Force sa mga barangay sa siyudad ni Naga. Detalyas kayan, Joel Sulina.
Ipinaliwanag ni PSO Director Rene Gumba na porsyon o piling lugar sana kang sarong barangay sa syudad ang magiging sistema sa zonal containment strategy kontra man sa paglakop kang COVID-19 asin maprebentaran ang ulakit kang virus. Sigun kay Director Gumba, nagkaigwaning meeting ang mga barangay officials asin ang asosasyon ka mga barangay tanod sa panghinot kang lingkod barangay office na pinamamayuhan ni Mr. Ruel Barrios. Katakod kang zonal containment strategies sakali man na igwang individual na magpositibo sa COVID-19 sa saindang area of responsibility. Unsail, sudamenting ang lugar o harong ang iimplementaran kay ni nababantayan o tututukan kang mga barangay tanod para mayong makalawas o makalaog sa lugar o sa nasambit na harong. Nangapudan man si Gumba na kung pwede dainanguna magparaluwas sa harong, lalo na mga minor de edad, mga immunocompromised asin mga mayong maning essential na katuyuhan sa luwas, dangan ibitarada ang mga matataong lugar asin tiripon ning dakul na mga tao. Dangan siguruhon na kung maluwas, magkaigwaning face mask asin face shield. Ini po bakong lockdown, linawon ta lang. Ini pag-identify kadtong mga lugar na dakul so nagpositibo. Asin duman po ma-concentrate ang intervention ta sa mga area na ito. Anong gusto sabihin? Pag duman dakul ang nagpositibo, duman matutok ang mga barangay tanod para siguraduho na dahil nagruruluwas ang mga tao, dahil nagpaparakarawat sa luwas sa mga aki, para masiguro na dahil mamimiligro na ma-infect sa mga tao dyan sa containment area na iyan. So sa konsepto kang zonal containment strategy, kung sa inso may mga cluster ning nagpositibo, duman po kita ma-concentrate. So dahil ini na nga hulugan na ila-lockdown ta sa barangay, asin mayong papaluwason, mayong papalaugon. I-enforce ta po sa mga health protocols dyan sa zonal containment areas na iyan. Para sa Nagangunyan News, Joel Sunil. ENND Headlines Yan. Mga residentes o konstituentes sa 27 barangay na may sintomas kan COVID-19 haharanapon sa paagi kan active case finding. Aramon ta ang detalye sa halik ki Paulo Papa. Lilibuton kan health workers kan syudad din Naga ang mga komunidad digdi, tanganing maghanap din mga konstituentes na may sintomas din COVID-19. Ang operasyon na ini pigaapod na active case finding. Sigun kay Alcalde Nelson Legacion, isa sa irarom tolo sa eksamin ang sarong namamanwaan kan syudad na may sintomas kan nasambit na hilang, asin mas papapusugon ang contact tracing sa zona o sityo na pigpupulian kay ni. Ang dahilan kan operasyon, ang paglangkaw nin kumpirmadong kaso kan COVID-19 sa syudad, na mapakol na sa 1,000 na kinababalayan kan labi sa sanggatos na aktibong kaso. We have and we are instituting intervention and or control measures as follows. Number 1, active case finding. Igwana pong malibot na mga health workers sa mga komunidad, sa mga barangay, para aramon si isay si mga may simptomas. Asin mag-undergo po sinda nin testing. So magkakaigwa po kita nin targeted mass testing, but involving those persons with symptoms. Si contact tracing, i-enhance na po siya. And then sa mga komunidad, zona, barangay, kung kinakaipuhan, ma-imponer po kita nin movement restrictions. Ang movement restriction sa mga zona o sityo sa mga barangay, ipapaimponer kung kinakaipuhan, dugang pa kan alkalde. Magiging estrikto na ang pagpautob kan mga panundon kan gobyerno lokal sa mga barangay, sa tabang kan mga barangay tanod, public safety office, asin kan pulisya, kung saan ma-establishar nin checkpoints ang mga otoridad. Meaning may mga areas na dai po itutugot si pagluwas, paglaog, except when it involves essential work or essential matters. And siyempre si pakiulay ta po sa Philippine National Police, including the Public Safety Office, and members of Barangay Tanod na istriktong mag-imponer kan sa tuya pong mga panundon.
Piglinaw nelegasyon na in kaso may konstituwente sa sarong barangay na nagpositibo sa COVID-19, anso na sanakan barangay na pigiistaran kan pasyente an babarikadahan 50 metros gikan mismo sa residensya kan may helang. And then itong zonal o kaya barangay movement restriction. May mga lugar, may mga areas kung kinakaipuhan barangay na i-contain ta ang movement, meaning magkakaigaw mga checkpoints. Uuliton ko lang na ang target kaini si lugar kung saan may mga nagpositibo. Dahil mang kinakaipuhan na si bilog na barangay kung hararayuon man si distansya duman sa mga nagpositibo. So ang inot na consideration digdi, itong zonal containment within 50 meters and then meaning sa poon duman sa may nagpositibo. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. ENND Headlines Ngunyan. Issuance kan EPWD IDs ngunya na bulan na Abril suspendido huli kan naglalangkaw na numero kan aktibong kaso kan COVID-19 sa Ciudad Dinaga. Aramunta ang report hali kay Paulo Papa. Suspendido ngunya na bulan ang release kan Enhanced Persons with Disability ID o EPWD ID sa mga konstituentes na may kakundian sa mga barangay sa siyudad ni Naga na nakatalaan na kunta ng matawanan kan updated na ID ngunya na Abril na basado sa master list kan Persons with Disability Affairs Office of PDAO kan siyudad ni Naga. Marurumduman na pigpuunan ang operasyon kan nasambit na opisina kan nakalihis na Marso 10 na matapos na kunta na sa Abril 30. Sigun ki Paul Jan Barosa, pamayo kan PDAO, kanselado ang nasambit na aktibidad huli sa paglangkaba kan kaso ng COVID-19 bako lang sa siyudad din Naga magin sa National Capital Region. Si pananaw po kang Enhanced Persons with Disability ID na nakatalaan po ngunya na Abril, kanselado muna. In huli sa naglalangkaba ang paglakop ng COVID-19, abam taman baga na sa Manila, nag 15,000 na all over the Philippines. Sina isik yung ngunyan sa Manila. Bako man lang niyo kaya sa lokal yan kang Naga, kundi sa interong Pilipinas, grabe na naman po ang paglangkaba kang pandemya. Dugang ni Barosa, immunocompromised ng ibang PWD sa syudad kaya pinagmarahikan sa iyang opisina na ikanselar ang pananaw kan nasambit na ID sa mga may kadiinan sa mga barangay kan Lerma, Liboton, Mabolo, Peña Francia, Pacol, Sabang, San Felipe, Santa Cruz, Tabuco, Triangulo, Tinago, asin San Isidro, magin sa Missionaries of the Poor sa barangay Kararayan. Kan nakalis na bulan, 1,771 mga PWDs na naka-star asin nakarehistro sa syudad ang totalmenteng nakaresibe kan bagong PWD IDs. Kaya dahil ang mga persons with disability, may mga kukundian, may immunocompromised si iba, desisyonan ta po na sa ngaran din ni Mayor Nelson Legasyon na ipundo mo na. I-reschedule ta na lang po. Masabi na lang po kami, maanunsyo kami kung noarin mapadago si pagtao kang EPWD ID. Ang EPWD IDs ang pinakabagong bersyon kan PWD ID sa syudad din Naga kung sa'y nakapalaman na digdi ang mga importanteng detalyes kan mga dokumentos asin ang QR code asin barcodes na magagamit kan mga kahimanwa na may kakundian para sa pagresibe ng mga serbisyo asin benepisyos kan gobyerno lokal na basado sa PWD code. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. ENND Headlines Ngunyan. Mientras tanto, sa iba pang bareta, COVID-19 Molecular Laboratory kan Ciudad Dinaga sisertuhon kan Bureau of Fire Protection na magiging salbado sa Remalasunin Kasulo. Ang detalles hali kay Paulo Papa. Padagos ang preparasyon kan Naga City Hospital sa saindang COVID-19 Molecular Laboratory na pigpatugdok kan gobyerno lokal sa Almeda Highway, Barangay Concepcion, Pequeña. Alagad bago ma-inspeksyon kan Department of Health o DOH, pigkonfirmar ni Melinda Dalisay, Medical Technologist 2 kan nasambit na hospital,
na nakadesignar sa bubukasan ng pasilidad na hamana ang set up kan mga testing facilities asin mga kwarto na basado sa mga panundon kan nasambit na ahensya. Following the guidelines and yung assessment tool and floor plan kang DOH requirements, sa hiling ko po, susugmang kita sa indang mga requirements as in nagsunod man kita sa indang mga guidelines. Sa suhay na pakikipag-ulay kan ang Nagangonyan News ki Senior Fire Officer 2 Mario Reboriano Jr., Hepe kan Fire Safety Enforcement Center kan Naga City Fire Station, tigkumpirmar man kay ni nasalbado ang pasilidad sa humakan kasulo huli sa hababa na degree of hazard, siring man sa accessible exit points kan establisamento. Nasa 7 sagkod 8 katao ang mamando kan pasilidad asin sa ditsanaan laboratorio, segun pa ki Reboriano. Base po sa pagkandak may kang inspection, ngunyan, ang aro po kaning facility, masabitan na dahil man gayo siya ang degree of hazard. Medyo hababa ang degree of hazard dahil kung hilingon mo pa ang is one story man lang siya, salit man lang na area. And saro kaya sa mga classified sa as kung halangkaw ang degree of hazard is mga content, ito yung napod na combustibility of content. So pigiling naman ang mga content niya sa mga hazardous materials. And dahil man gayo ang combustibility kang content is medyo bako man gayong halangkaw. Sa presente, pigahalat na sa Naga City Hospital ang resulta kan inspeksyon kan DOH sa nasambit ng pasilidad. Para sa Nagangonyan News, Paulo Papa. ENNB Headlines Ngunyan. Mientras tanto, price ceiling sa karning urig sa Ciudad de Naga dagos ng pigsuspender kan lokal na gobyerno. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Uliman sa patagos na pagulanto sa presyo kang buhay na urig o farm gate price kay ni, dakol na mga pork meat vendors ang napipirita na baguntok muna sa pagtienda. Ini sa ibong mangkang kagustuhan na magsunod sa pinapasunod na price ceiling na 300 pesos kada kilo kang karning uriga sa merkado. Ini ang nasaro sa mga mayor na rason na kung tano dagos ng pig-abrubahan kang Naga City Price Coordinating Council asin napirmahan na ni Mayor Nelson Legacion ang Resolution No. 2 Series of 2021 na nagsusugo na isuspend ang implementasyon ng price ceiling na 300 pesos per kilo sa karning uriga sa public market asin gabos na tilipapa o wet market sa loob kang syudad, sigung kay Councilor Joe Perez, Executive Director kang Naga City Price Coordinating Council na pinamamayon mismo ni Alcalde Nelson Legacion bilang chairman. Ini para man matabangan maging ang mga meat vendors o mga paratindang karning urig sa merkado. Well, nagkaigwa na po ng aksyon si Samuyang meeting. Nagrekomendar po kami na suspenderon po itong price ceiling di sa Laucan Syudad. And ngunyan pong aga pinirmahan ni Mayor si Resolution No. 2 na nagsuspende po kang price ceiling di sa syudad effective immediately po. Ito pong resolution, pirmado ko po bilang Executive Director kang Naga City Price Coordinating Council, pirmado ni Provincial Director Edna Tejada bilang Vice Chairman, and pirmado po ni Mayor bilang Chairman kang Naga City Price Coordinating Council. I-distribute mo po ito sa gabos na barangay, sa gabos na satellite markets, sa gabos na meat vendors, for their information. Naglalao man si Kagawad Perez na sa paaging ini makabalik na sa normal ang operasyon na asin ang pagtsitsinda kan mga pork meat vendors sa merkado. Asin makapagpapabakal ang mga hog raisers sa mga local pork meat vendors imbis sa mga biyahero. Pikaasahan ko po na saro sa magiging resulta, yun na mabenta uli si mga raisers sa mga local vendors. Dahil mabakal na sinda sa halangkaw nindang presyo na iuman ang inaalok ninda sa biyaheros. Considering, sana mawara na itong biyaheros, kita na magbakal kang local supply ta so that eventually mag-normalize po ang presyo, bako magpaitaas kundi magpababa. Hagad sana ni Kagawad Joe Perez sa mga vendors na daiman pa kasobra sa langkaw kang presyo kang karning uriga kung magkakaigwa sa sindaning kompetisyon sa pagpapabakal kay ni sa presyong 330 pesos sagkuda 340 pesos per kilo sa karning uriga. Para sa Nagangonyan News, Joel Sunina. ENNB Headlines Ngunyan.
Yan, tras tanto sa iba pang bareta, mga emplyados kan establishmento komersyal, kabali sa mga benepisyaryo kan business stimulus program kan lokal na gobyerno kan Naga. Aramon taan detalya sa halik ki Paulo Papa. Piglinaw kan Committee on Investment, Trade, Industry and Economic Enterprise kang sangguni ang panglunsod, nakabali ang mga empleyados kan mga establishmento kan negosyo sa syudad ni Naga sa mga mabebenepisyaran kan kapital na pigpapautang kan gobyerno lokal sa mga negosyante na naapektaran kan pandemya sa irarom kan Business Stimulus Program. Sigun ki Konsehal Jose Perez, pamayo kan nasambit na komite na dawa saro sana sa mga empleyado kan negosyante ang taga-Naga, dapat na taga-Naga ang business owner huli tabuis kan mga nagenyo ang pigagamit kan programa. Linawon ta po, itong papautangan ta, dapat taga-Naga. Duman po sa iyang mga empleyado, dapat at least saro taga-Naga. Pwedeng ang ikadua bako ng taga-Naga, pero dapat siguraduho na ang saro sa sainda, taga-Naga po. Apuera digdi, madepende ang kantidad kan tabang kapital sa klase kan negosyo. Dugang ni Perez, resulta kan credit investigation ang basihan kan kwentada sa kapital kung saan susukulon ang numero kan mga empleyado asin potensyal kan negosyante na makabayad. Si kantidad kang loan duman po ibabase sa credit investigation nagigibuhon. And ang mga factors po na hilingon duman, si klase kang negosyo, si potential kang negosyo, saka si numero kan sa iyang mga empleyado. Dahil po ang katuyan po kani bako lang matabangan si negosyanteng o operator kang negosyo, kundi pati na siya matabangan sa iyang mga empleyado na mamantiner. Tanganing maging magkaigwa po ng multiplier effect ini pong sa tuyang pa-loan sa sainda. Bako lang si kapitalista ang tinatabangan ta, kundi mismo si sa iyang si asigurasyon na matatawan niyang padagos na trabaho sa iyang mga empleyado o laborer. Kan Lunes Santo, doseng sararadit na negosyante ang nakaresibe kan ayuda como ikasyam na batch kan programa na pigdistribuer sa Activity Center kan Naga City People's Mall. Sa kabilugan, igwanan nin 105 mga negosyante na natabangan kan programa, mantang 6.675 million pesos na ang kantidad kan kapital na pigpautang kan gobyerno lokal, susog sa datos kan Metro Naga Public Employment Service Office. Ang nasambit na programa may katuyuhan na matabangan ang mga sararadit na negosyante sa syudad na mamantinir ang sa indang mga negosyo. Zero interest ang bayadan kan mga ini basado sa programa. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Headlines Ngunyan. Memorandum of Understanding kan CBS-UA asin man kan lokal na gobyerno kan Naga, pigpermahan tanganing pakusugon ang kabuhayan para sa basura. Detalyas kayan, Paulo Papa. Madudugangan ang prosedimento kan Solid Waste Management Office kan gobyerno lokal kan syudad nin Naga sa pagkonvertir nin basura sa abono, siring man sa pag-ina nin ati sa kapalibutan, huli sa Memorandum of Understanding sa ultanan nin da Alcalde Nelson Legacion asin kan Central Bicol State University of Agriculture o CBS-UA para sa pagpapakusog sa produksyon nin agri-products, siring man sa pagresolbar sa problema sa basura. Sigun ka Alberto N. Naperi, presidente kan nasambit na eskwelahan, saro sa saindang mga proyekto ang pakikitabangan sa mga LGU, tanganing ihiras ang benepisyo kan basura sa agrikultura asin ekonomiya sa paagi kan mga inobasyon na nadiskubre sa saindang mga pag-aadal. Ini po manunungkod po ini duman sa pag-develop kang solid waste management na po ngunyan baga ang saro sa problema. Kami po dyan sa CBC-UA, igwa po kami ng mga teknolohiya na pwede mi pong ma-share sa gabos na local government. Bako lang po digdi sa Naga City kung paano po magkaigwa ng adoption duman sa pigtataramtang tulong arpo baga sa solid waste management. Ito pong reduce, reuse, saka recycle. Saro po ini sa proyekto na pigtutulod kang eskwelahan mi, kang CBC-UA, na magkaigwa po ning inaapod na circular economy dyan po sa basura o sa solid waste management development. Dugang ni Naperi, extendido ang produktong kaaraman kan eskwelahan sa mga komunidad kan syudad, huli sa memo.
Dakula ang tabang kansain ng mga nadiskubreng kaaraman sa paglinig nin kapalibutan, asin problema sa basura, magin sa pagbukas nin oportunidad sa negosyo o trabaho, kung makatakod pa nin partnership ang CBS-UA sa mga LGU, sigun pa kinaperi. Kung magkaigwa po kita kaning partnership sa mga local government unit, kami po nagkakaigwa ning research o pagkakaigwa po ning pag-aadal pa, manungod po dyan kung ano pang pwede tang introducer sa komunidad para mawara talaga totally po, mawara ining problema na sige lang kitang tarapok ning basura na pwede man po palang pakinabangan. Sabi nga ni po ba kayan haloy-haloy ng kasabihan, sa basura igong kwarta. Ini po talaga ang totoo. Kung ma-introduce ta po na mayo ning basura, zero waste po talaga, magkakaiguan ning circular economy na itong sinasabing basura na pero kwarta pa. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Headlines Ngunyan. Sa iba pang bareta, dog adoption o pag-ampunin ido, pig-iing kaminar ka Naga City Veterinary Office sa mga taga-Naga asin maging sa mga taga-probinsya nin Camarines Sur. Detalyas kayan, Paulo Papa. Pigbuksan kan Naga City Veterinarian's Office and Dog Pound sa gabos na mga pet lovers na mga taga-syudad din Naga magin sa mga dog lovers gikan sa mga banwaan kan Camarines Sur para sa dog adoption na pigiin kaminar kan nasambit na opisina. Ini may koneksyon sa padagos na anti-stray dog campaign kan nasambit na opisina tanganing malikayan ang paglangkaba kan kaso nin rabies sa mga atama na ido sa syudad sa paagi kan pagdakop kan mga layas na ido o dayo na pigpapabayaan sa nakan sa indang mga among. Sigun kay Dr. Junius Elad Jr., City Veterinarian asin pamayo, kan nasambit na opisina, kadaklan sa mga nasisiod na mga dayo sa mga tinampo, dahil napigahanap o pigtutubos pa kan sa idang mga may kag-ataman. Huli digdi, makaliis ang 5 aldaw na pagtinirkan mga hayop sa Naga City Dog Pound sa nursery kan syudad sa Barangay Carolina, isa sa iraromnaan mga ini sa euthanasia sa paagi kan pagturok nin tranquilizer, asin potassium chloride intravenous injection. Actually, ini-encourage po natin talaga ang adoption. Unang-una, kaya nakakaawa naman yung mga asong mamamatay na dahil sa kapabayaan ng kanilang mga amo, sila naapektuhan. Pero kung magkaroon sila ng bagong amo na talagang alagaan sila, mas maganda. Paliwanag kan veterinaryo na mayo panin pigtatagamang pondo ang gobyerno lokal, tanganing maging dog shelter and dog pound. Pigpapangaladan ang mga pet lovers sa syudad, napabayaan sa naan sa indang mga ayam sa luwas kansay ng mga residensya, dugang panielad. Seserbihan nin citation ticket kan opisina ang mga pabayang dog owners, tanganing magbulta nin 1,000 peso, 200,000 pesos para sa dog pound penalty, afuera pa sa anti-rabies vaccine na may kantidad na 75 pesos. Yung pong mga dog owners na nagpapabaya regarding sa kanilang mga aso na gumagala, may issuehan po sila ng citation ticket at magbabayad po sila ng 1,000 pesos. Bukod po dun sa dog pound penalty na 210 pesos per day plus anti-rabies na 75, anti-rabies vaccine na 75. Apuera padigdi, obligado na abunaran kan mga may kag-ataman ang mga kahimanwa na nakakagat kan sa idang mga ataman na pigpabayaan sa tinampo. En kaso na magsayuma ang mga kagsadiri kan nakadisgrasyang hayop, 25,000 pesos ang magiging karibay, apuera pa sa pagkakakarsel. Yan po yan. Ngayon, kung halimbawa po yung aso nila nasa kalsada, nakadisgrasya, lahat po ng mga medical expenses dapat sagutin nila. Dahil unang-una nga po, bawal talaga ang stray dog sa lansangan, lalo't mayroon namang may-ari. Pangalawa, kung yan po ay nakahagat ng tao, yung medical expenses sa pagbabakuna, medical treatment, sasagutin po yan ng may-ari ng aso. At kung ayaw niyang sagutin, pwede siyang ma-penalize ng 25,000 pesos plus imprisonment. Kaninot na kwarto kan taon 2020, hababa sa 50 mga galang ido ang nadakop kan City Dog Pound huli sa pandemya. Mantangon niya na taon, nagpapakol na sa poko mas o menos 400. Poon kan taon 1998 sagkod sa presente, 30 sagkod 35% sa nasa mga nadakop na ayam ang natutubos kan mga may kag-ataman. 0.1 sagkod 0.5% sana
ang mga nasiod na ido na naaampon digdi sa igon pa kielad. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Headlines Ngunyan. Mientras tanto, mga veterano sa Giyera Mundial numero 2 sa Siyudad de Naga nangapudan sa mga hobenes, likayan ang pagtumang sa gobyerno imbes isipon permi ang katuninungan. Nagbabalik si Paulo Papa. 7 veterano kan Segunda Giyera Mundial na nagtitinir sa Siyudad de Naga ang nakaresibe ng stipend gikan sa gobyerno lokal como pagrumdum asin pasasalamat sa saindang espuerso para sa pagliberar kan rehiyon asin nasyon gikan sa Imperial Japanese Army na nagsakyada kan 1941 sa Pilipinas. Sa Rodigdi si Silvestre Ama Sr. kan Barangay Abella na miyembro kan Tangkong Baka Guerrilla Unit ang pigkukonsiderar na pinakamakusog na grupo ng guerrilla sa istorya na pigtugdas sa banwaan ng Kanakman kan 1942. Istorya niya gikan sa San Fernando Camarines Sur na destino ini sa taas kan bukid pinamasagan tanganing manbagat nin mga padurulag na soldadong Hapon sa banwaan nin Pasakaw asin Pamplona kan patapos na ang gera. Kan maglaban sa Hapon ang Tangkong Baka na guminadan ng sarong General Takitsi. Mga tugang kami, ako din napalaban, kundi ako na idestino sa pagbagat kan mga Hapon na yaon sa Pasakaw, mapunta na sa Bungkaw. Kapadulag na sinda. Sa ibong kanday pamatapos na labanan sa ultanan kan Puwersas Armadas kan gobyerno asin kan mga insurgentes, nangapodan ang veterano sa mga kahubenan na imantinir ang tranquilidad asin likaya na magtumang sa gobyerno asin mga kataraid. Dapat na ikaugma kan mga huben ang tranquilidad sa presente huli sa katalingkasa na makapasyar kumpara kan tiyempo Hapon, sigun pa kiama. Para sa mga kahubenan, dapat mag-ugma ka mo, inhuli ka, tranquilidad, libre ka sa paglagaw-lagaw kang gira, matakot. Kaya mga tugang, inaapunan ko ang lambang sa mga hubintod, mga nasa kaubinan, na magpatrangkilo ka mo, dahil ka mo mag-isip ng ano man ang maraot kontra sa gobyerno, kontra sa imong mga tao na kataraid. Yan mga tugang. Kaya, ang mas maray, daining kaiwal ang sarong tao sa paligid-ligid. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Headlines Ngunyan. Yan na po ang katiripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangaran kan Bilog na News Team asin kan City Events Protocol and Public Information Office kan lokal na gobyerno kan Naga sa pangaran man ni Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Neni Diasis, ang guniang panunsod kan Naga asin bilog na lokal na gobyerno kan Naga. Inipuan sa indong nakaibanan sa pagbabareta Roy San Ramon. Masunod na Urulay Banwaan, kaibanan po nindo Allen Riondanga. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan
Asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails, asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo panin bakuna. Lauman taman na untok mo na ang paghibon niyato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Naginta, nagbasta, kita natatanyo, kita piling andam. Nagenyo na balang. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan. Ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maumang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan. At hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naganap, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Naganap, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangatamang sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan, laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naganap, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naganap, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganap, nalalauman, naganap, nasasaligan, naganap, nangangataman. Naganap, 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 naganap. Now, China's decision to lock down the city of Wuhan says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Igwa kita ngunyan inaagihan sa tuyang
Magpangadji sana, magtugod kita, ang sakuna malalampasan ka. Magtiwala ka, kakayanin ka, mabalik mularay ang ugma sa naga. Dawa ka may takot, kay kita matugot, na mawala sa tuyang paglaom. Ang gabos iribanan, sa paghampang sa laban, bitbit sana ang panilugan. Nagin ka, basta kita natatanyo, kita piling andam, nagenyo laban lang. Sa namamatian tang krisis kunyan, makakaasa po kamo, mayong mawawala, mayong papabayaan, yaon kami, igwa kamong malalauman, igwa kamong masasaligan, igwa sa inyong maataman, nagyenyo kita, perming andam. Magtiwala ka, kakayanin ka, mabalik ni aray at ugman sa naga. Dawa na may takot, dahil kita matugot, na mawala sa tuyang paglao. Ang gabos iribanan, sa paghampang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Nagin ka, naibasta, kita natatanyo, kita piling andam, nagenyo laban lang. Nalalauma sa sarigan, nangangataman, kita piling andam, nagenyo laban lang. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Ninhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok mo na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balus. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagin ka, nagbasta, kita natatanyo, kita piling andam, nagenyo laban lang. Urulay Banwaan. Mga tugang, uya na ang Urulay Banwaan. Mga tugang, Diyos, maray na Sabado ng pagkaaga sa Tuya Gabos, Abril 10, taon 2021. Mabalos sa Tuya kaibanan Roy San Ramon sa pagkatod sa Tuya kan mga bareta, subago sa Nagangunyan News. Yaon na kita mga tugang, unyan sa Urulay Banwaan, tanggaling pag-urulayan niya to ang mga aktibidad, mga panundon kan syudad, mga bagong pulisiya, asin mga manlaylay na programa kan gobyerno lokal kan Naga. Mga tugang ma-update lang po kita sa Naga screening team na nakabugtak dyan sa Banwaan kan Dil Gallego. Kan subanggi mga tugang,
nag-update ang satuyang kaibahan Rene Abiada na iyo po an pamayo kan Naga screening team duman sa Banwaang Candil Gallego na ito pong paggigibuhan kan antigen testing kan Syudad ng Naga natapos na ninda Subanggi asin po ngunya na aga nagpuuna po sinda sa pag proseso kan pasiring sa Naga, malaog sa Naga, hali sa luwas kan runa ning libreng antigen test duman sa indang command post. Asin po ngunya nang napagkaaga, igwa po ning sarong van na may lunad na 7 katawo an kudta na pasiring sa Naga. Kaya lang nagdesisyon na magbalik na sana sa saindang pinaghalian, in particular sa Tondo, Manila. Ninhuli ta ang saro po nindang kaibahan sa van nagpositibo sa antigen test. Sindakudta na pasiring sa Naga para may bisitahon sa syudad ng Naga. Alagad dai na po nakalaog ninhuli sa ginibong antigen testing diyan sa Banwaan kan Del Gallego kan sa tuya pong Naga City screening team duman. So nagpupuan ng mga tugang an pagsara through antigen testing sa tuyang Naga screening team duman sa Banwaan kan Del Gallego. Mga tugang, pagtauman ning mga pagkaklaro sa mga panundon na nagruluwas, in particular sa bagong pinaluwas kan Interagency Task Force on Emerging and Infectious Diseases. Kan Abril 3, mga tugang, igwang pinaluwas na bagong panundon an Interagency Task Force o itong IATF na nakabase sa Manila. Sa indana pong pig-amindaran o pinagbago an mga panundon katakod kan implementasyon o pagpautob kan manlain-lain na community quarantine sa interong Pilipinas. Pinagbago niya ninda ang panundon sa ECQ, MECQ, GCQ, asin MGCQ. Ining bagong panundon mga tugang na resibi ini kang syudad kan Abril 5 asin nagin tema pinag-urulayan kan Health Emergency Response Task Force. Asin napagkauryonan na ini po i-implementar asin magpaluwas ning mga magkakanigong mga strategies, maghimo ni mga magkakanigong strategies kung paano mapapautob si bagong panundon. Before April 3 mga tugang, may mga pwedeng giribuhon sa MGCQ. Na dati pwedeng unyan dai na pwede. Kadto, before April 3, pwedeng magbukas ang mga bars, pwedeng magbukas ang mga resto bars, provided na 50% capacity sana ang malaog. Alagad mga tugang, katakod kan bagong panundon kan IATF. May mga industriya, may mga negosyo o establishmento na maski MGCQ dahil na tutugutan na magbukas. Kaibahan digdi mga tugang ang mga bars, mga inuman, mga sinihan, clubs, concert halls. May mga entertainment mga tugang mga entertainment venues, ipagbabawal iyan na magbukas ngunyan. Ibabawal din itong may mga live bands bawal po itong may mga kawatan kan aki, mga playgrounds, playroom. Ibabawal din sa MGCQ an operasyon kan mga bulangan. Apwera na sa nadaang mga tugang kung ang bulang sa paagi ng online sabong o e-sabong provided na ang gigibuhon na pagbulang
sanctioned kan Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Kaya mga tugang, may mga ginibo ng isatihiya ang syudad sa pag-utob po kang kasuguan na ini. Nag-iikot na kanakagi pong 2 aldaw pa ang satuya pong Security and Enforcement Task Force nag-iimpormar sa mga inuman, sa mga bars, sa mga resto bars kan bagong panundo na ini. Siring man duman sa ibang mga negosyo. Katakod kayo ni mga tugang na pagkaoroyan ng kang Heart F na maski po mga restaurants, bawal mag-serve ning arak. Tangarig pong mapautob ining kasuguan kan IATF. Ang espiritu ng mga tugang kang kasuguan, iyon na haliun mo na si mga non-essential activities arog kan pag-inom na sigun sa inda, nakakadugang sa pagkuriyat kan COVID-19. Nakakatabang ini sa mas marikas na causing infection sa ibang mga tao. So ipapautob yan mga tugang kan gobyerno lokal kan Naga. Pero pagkaklaro mga tugang, ang syudad ning Naga dahil man nag-iimpunir ning liquor ban. Dahil man po kita ning pagbabawal sa pagpabakal nin arak sa mga tindahan o mga convenience stores o mga department stores o mga supermarkets. Dahil man po bawal ang pagpabakal. Dahil man din bawal ang pagkonsumo kan arak kung inigigibuhon po sa mga harong, sa mga pribadong establishmento na kamo sa naman, kamo mga pamilya, kamo man lang ang makonsumo. Ipinagbabawal lang po ang pagkonsumo sa arak sa mga establishmento na supposedly nag-o-offer ka ini. So, ninhuli po kayan, gabos na mga inuman, may mga entertainment activities, live performances, pinapauntok po iyan kan Interagency Task Force on Emerging and Infectious Diseases. Katakod man kayan mga tugang, papakaray lang mga tugang itong localized guidelines sa MGCQ. Lauman po na maigot girare ang syudad duman sa pagbabawal sa pagluwas ka itong mga minor de edad. Although po pigpapakaray lang si guidelines na dai ini mag-cause ning man nakariribungan sa mga implementors o si mga ma-implement kang bagong kasuguan na ini. Taigwaman po kaya mga certain exemption na tinatao duman sa mga bawal magluwas. Ini po papakarayon, ililista duman sa guidelines kung ano po si mga pwedeng gibuhon katong mga below 15 years old as in mga over 65 years old. Maski bawal sinda magluwas kunta na alagad si mga exemption na pwede nindang giribuho, ano po si mga exemption duman, ano si mga pwedeng rason kung taano pwede sinda magluwas sa inda pong mga harong. So iyan mga tugang may bagong panundon ang IATF manungod sa bagay na iyan. Siring man may mga restriction man ang syudad sa movement. Igo pong ginibo ang syudad na zonal and barangay movement restriction. Gigibo na po ini kan sa tuyang mga barangay kan mga tanod, kaya po may mga outpost giraray, may mga control points na pigralaag an sa tuya pong syudad tangarik pong ma-minimize itong hiro kan mga tawo to essential services sana. Iyon po yan ang pigpaparaduunan ngunyan kang IATF na ang biyahe, ang movement should be for essential activities only. So
may kaipuan po siguro kitang ipaluwas na panundon ka iniyo ang sa tuya pong alkalde, mapaluwas po ito ning panundon through the HERT-F. Katakod po kan paghimay kung mga pwedeng gibuhon and i-define kung ano si mga essential goods and services and limitation sa movement para po mayong karilibungan sa implementasyon niyato pag-abot sa syudad nin Naga. Siring man mga tugang, update din, baad po dahil lang nindo na sagap ka mga nakaaging aldaw, nag-meeting po ang Bicol Interagency Task Force on Emerging and Infectious Diseases na pinanginutan po kan DILG Regional Office number 5. Sarap po si Alcalde Nelson Ligacion sa nag-atindir bilang Hepe Ehekutibo kang Naga. Yaon man nga ni duman si Governor Cuwa, yaon man si Governor Migs Villafuerte, yaon si mga representante kan mga syudad asin mga probinsya kan Kabikolan. Saro duman mga tugang sa napagkauruyunan iyon na magbugtak ning Bicol Regional Border sa Banwaan kan Santa Elena, Camarines Norte. Kaya po igwanang nakabantay sa tabugon na Bicol border na iyo ang primerong masara kang mapasiriring sa Bicol region sa Malaog sa Kabikulan. Kaya sa mga mabiyahe po hali sa luwas kan Bicol in particular si mga rehiyon na maagi sa may Santa Elena sa Del Gallego palaog sa tuya pong lugar. Kung may mga partidaryo po kamo na nagpaplano, mayo po ning kompletong papeles, mayo ni mga manyanigong dokumento, sabihan na po nindong dai magdagos nin huli ta dai po sinda papa agihon kan Bicol IATF Regional Border. So may pagsasara po mga tugang nagigibuhon duman. Ang inot aagihan mo na si Border Control kang Region 5. Sunod po kayan yaon na itong kaya po garo yaon naman dyan itong HPG sa LTO sinda po itong masara katong mga truck, katong mga van sinda itong pwede kayang magbukas lang kan mga van, kan mga truck. Kaya po baga may nagkaka sarara na sa Del Gallego na nagpaparapalaog ni mga papeles. Itong aning saro may truck na pinagkanigo si number of people sa laog. So sunod po kayan aagihan nindo panaglaog na kamo sa Del Gallego an border control kan Camarines Sur. Pag after po kan border control kan Camarines Sur mga 50 meters away yaon naman ang Naga screening team. So igwa po duman sa ngunyan, igwa pong tulo kamong aagihan. Basically nga palan apat border control kan kang Bicol, si PNP, AFP Security na iyo ang garo para sara mo na kang Kamsur, sunod na po si Kamsur team, IMT Kamsur, sunod na po kayan si Naga screening team. So iyo po yan mga tugang mga updates sa mga bagong panundon. And as to cases of COVID mga tugang sa Naga, ngunyan pong aldaw, April 10, igwa po kita ning bagong, 10 bagong kaso ning COVID sa Naga. Igwa po sa Concepcion Pequeña ning 5, ngunyan na aldaw, sa Concepcion Grande, 2, saro sa Kararayan, saro sa Tinago, asin saro po sa Pakul. Iyan po ang distribution of COVID cases. Ngunya na aga na nareceive niya to hali sa Department of Health Center for Health Development. So bueno mga tugang, sa ngaran po ni Mayor Nelson Ligacion, ni Vice Mayor Nene de Asis, kan sangguniang panglungsod kan Naga, kan mga pag-iribang department heads sa gobyerno lokal kan Naga, sa ngaran po kasako mga pag-iribad sa City Events Protocol and Public Information Office, ang sa kuya pong pagpadyusmabalo sa itong pagantabay, digdi sa Nagmunyan News, sa mga parantabay niya to sa 100.7
KMFM, as in 89.5 radyo natin. Mabalos po iniyan sa inyong lingkod, Alan Riondanga. Urulay Banwaan. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halisa sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Aulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Alan Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.